diman 19 orang ka cini tipra serone je resamung musamung o resamung musamung rong ni no tuibo o baje to ekta kok thaise gya cini kok borong ne agini simi kaisa tongo je jadu kolija o jadu kolija resamung no pholokna ni bagai ba borong no jare resap nai borong no tebo encourage khaina ni bagai borong no bukha tebo tongthok riwoi tebo resapna niwo agogui phaina ni bagai je ko mani oro o baje to phun khalai jaglia tai chini musamung culture jeta agini simi hojagiri mamita goriya omorong no develop khaina ni bagai ba borni musamung ba bongni culture je center khlainani omorong no khlainani bagai bo o baje to pok khaisa pano sajaglia sejaglia এবং aboni bagai rangbo o budget to kisapono songstan khlaijaglia ga aboni bagino o budget जों मने खालायो one side budget o budget obono unko khaimeya chin tipra sarongni bagai oro kuno hamkrai जों nugya moklo kalailia chini demand 53 oro angka local musical group of edisi area kawa chini borong ni agi ni kaisa music tongo sompreng dangdu sarendra kham omtiro hai kebang masini instrument agi ni indigenous instrument tongo oborong no ba preserve khainani ba omorong no kaisa jagawa konani ba jara tamnai rong no tebo khas ranglinani ba borong na ekta manli ekta honorarium rinani omorong ni kokbo o bajeto thaisa kokti sajaglia mananiya deputy sir sir eka aboni bagai chin khadu khonango chini bororo ukolok usurja chini bororo ni tamung musumung ro teruk khai komi gui tongo omori tongo omna muthang nangnani bagino oro rang songstan khaina nangmani kintu sung bleke khanango abo o bajeto abo narik jaglia tangui narik jaglia oboni ba chini kono reply kirei o bajeto ka aboni bagino mananiya aboni bagino jeng oro katmu santu bima phaika